Moien all zesummen, wëllkomm bei engem neiem Review iwwert eis Playmo Space Rei. Haut mam Set Nummer 3559, de leschten, dat lescht Fahrzeug aus der Serie. Wéi der gesitt, et handelt sech ëm eng Aart Camion mat engem Unhänger drun, enger Schëpp. D'Set huet 3 Astronauten bei sech, de rouden, de wäissen an de gielen. Dat Ganzt natierlech ëmmer erëm bëssen esou futuristesch opgebaut, awer einfach gehalen. Un Geschier hu mer ausser dem Walkie-Talkie hei näischt derbäi. Wat awer flott war, dass mol eng Kéier een wou de Chrom wierklech wéi nei ass. An dat mécht och Spaass unzekucken. Dat selwecht hei fir den Astronaut, deen och wéi nei ass. Bon, d'Figur ass net interessant, dat ass gehat. Fänke mer hannen einfach un mam Unhänger. Déi selwecht Pneuen, déi mer schonns alleguerte kennen. Dat Ganzt quiitscht leider e bëssen. Vun hei näischt Extraes, Sticker. Do kann een, wat flott ass, hei kann een kippen. Ja, dat ass eng Art Kipplager. An hei op dëser Säit hu mer nach eng Schub, e Gefaach, eppes fir Geschir dran ze man. Leider war jo dës Kéier net vill derbäi. Do war Playmobil zimlech knéckeg derbäi. Dat Ganzt gëtt mat engem Towbar ugemaach, näischt Extraes. Hei kann een och egal wéi eng Säit huelen, wéi ee grad Loscht huet. Kann een natierlech, wann een der puer huet, och nach dat Ganzt zu engem groussen zesummesetzen. Mee et hëlt an der Vitrine schonns esou och zimmlech vill Plaz ewech. Fir de Rescht ass se relativ stabil, et ass si keng Fiederen agebaut. Wéi gesot, et ass ëmmer zimmlech einfach gehalen, awer et ass geduecht fir ze spillen an net séier futti ze goen. Setzen mir e bëssen op d'Säit. Komme mer zum Camion selwer, deen, wéi gesot, e bëssen futuristesch gebaut ass. Hei déi Schëpp gefält mer ganz gutt, well déi zimmlech laang ass. Do kann ee relativ wäit dermat goen. No alle Säiten natierlech dréinen. Hei geet e bësse schwéier, do blockéiert se e bëssen. E bëssen méi blöd. Voilà. Hu mer schéin propper zesummegeklappt. An déi Gelenker do, déi halen nach e bëssen. Also ass net, dass se elo giffen zesummen goen, déi meescht op jidde Fall. Hei hu mer erëm déi berühmten Antennen, déi mer schonns op aner Setter kenne geléiert hunn. Hei erëm e Gefahr fir opzemaachen. Leider, wéi gesot, war näischt derbäi fir dran ze man. Wat mir gutt gefält, dat ass hei vir de Cockpit, esou kann een mensch dat roueg nennen, mat där grousser Bull hei, Hallefbull, déi esou opgeet. Leider bleift se net op, dat ass e bësse schued. Wat flott ass natierlech, d'Astronaute kommen dran ouni Problem, se kënnen hir Déngen unbehalen. Hire Kostüm. Dat war besser wéi an der selwechter Zäit Lego mat Space gemaach huet, wou et méi komplizéiert war. E bësse méi no de Cockpit. Keng Stickeren derbäi, e bësse schued, dat hätt ee kënnen hei oder esou e puer Stickeren derbäi maachen. Puer Knäppecher hei, Dénge fir festzehalen, d'Geschier wat net do ass. Hei ass e bësse méi kriddleg Stéck, dat kinnt mol heiansdo feelen. Also wann der eng Kéier dat heite wëllt kafen, kuckt dass dat heite Stéck derbäi ass, fir dass et komplett ass. Flott ass och hei d'Trap ënnendrënner. Voilà. Eranzeklammen. Do war, do hat Playmobil sech schonn e bësse bäi nogeduet. Am schéinsten ass et, wann ee se net brauch, wann ee se net hannerklappt, mee da muss ee e bëssen ophiewen. Da klappt, dat ass net ganz genau. An natierlech no uewen, no vir klappen. Och dat geet. Wéi gesot, hei d'Figuren, déi passen dran. Hir Sauerstofffläschen erofzehuelen. Virféierungseffekt. So, voilà. An zou. A kann lass goen. Wéi gesot, et ass einfach wéi gehale wéi all déi aner och, mee et ass stabil, dofir war et och geduecht. Ech denken, do kann een roueg am Gaart dermat spillen, an der Sandkëscht oder wat weess ech, ouni datt engem dat een iwwel geholl hätt. Komme mer nach zur Këscht, déi en. zimlech décke Brummer ass, muss ee soen, déi och e bëssen extra ass. Zwei hätt mer se. Musse mer se ganz drop kréien, dat ass net esou einfach. Wiermer ass hei vir dat duergestallt ëm wat geet. Dat ass e klenge Camion. De Stil huet sech net geännert vun den Dioramaen, dat ass alles d'selwecht, dat ass wéi gehabt. Hei, wann een elo hei kuckt, ass scho schaarf, wéi ëmmer e bëssen an Aktioun. Ënnen war ausnamsweis näischt. An dann hu mer nach just eng Säit, déi heiten, wou se wierklech ganz genau op d'Funktioun aginn. Ech mengen, dat ass esou zimlech déi Këscht, déi am meeschten d'Aktioune weist, also d'Méiglechkeeten, wat awer flott ass. Komme mer zu enger anerer Saach nach, éischt vergiessen, wollt ech schonns éischter soen, an zwar ass hei déi Scheif hei ass op der Këscht duerchsichteg, kloer duerchsichteg. Abee, wann der gutt opgepasst hutt, ass hien hei och kloer duerchsichteg. Dat ass eng Ausnam beim Playmo Space. Déi meescht Fligeren an Raumschëffer hunn ëmmer eng wäiss Scheif oder Verpackung, sinn awer ëmmer esou blozeg. Ausser d'Raumstatioun, do effektiv ass op de Fotoen mierkt een dass et blo Fënstere sinn an och dat Häsch och blo Fënsteren huet. Mee all déi aner weise ginn ëmmer mat wäisse Fënsteren ugewisen an hunn awer blo Fënsteren. Enke méi hell, e bësse méi donkel. Ech weess net ob dat vum Alter ass, well ech hunn der déi si ganz donkelblo ass déi éischt Rei déi produzéiert ginn ass, déi zweet, déi drëtt Oplag, ech dat weess ech elo net genau, dat hunn ech nach bis haut nach net erausfonnt, mee op jidde Fall si se ëmmer blozeg. An dës Këscht hei, muss ech soen, huet nach eppes aneschtes, Si ass méi déck wéi déi meescht Playmobilskëschten. Hei gesäit een och dann d'Gefierer, d'Gefacher fir déi verschidde, fir den Unhänger a fir de Camion dran ze maachen. An och de Karton ass e bësse méi déck wéi déi aner. Also wann ech elo zum Beispill elo den vun engem Pompjeeswon huelen, dat wier, missten e 35, 26 gewiescht sinn, dat ass dann eng méi eng dënn Këscht. Voilà. Dat wier et gewiescht. Ech hoffen iech de Video huet iech gefall an ech soen iech bis geschwënn.